Wel, ar gyfer fy sylwadau yn awr, dwi'n cymryd fy nhestyn o ddau le, deud y gwir. O'r llyfrau mynna i ddechrau, o ganeuon ffydd, o gwpled dechreuol i un o'i mynna cyfarwydd i chwi, un o'i mynna elfed. Yr arglwydd a feddwl amdanaf, a dyna fy nefoedd am bys. Ac yn ôl i'r ysgrysur, o'r Efengil yn ôl Luc, y 12fed bennod, rhan o'r 7fed adnod. Yn wir, y mae pob blewyn o wallt eich pen wedi rifo. Yr arglwydd a feddwl amdanaf. Dyma emyn yn wreiddiol, dwi'n deall, yn cael ei gysylltu â'r dôn Saesnig hen ddarbu. Ond erbyn hyn, mae'r emyn yn cael ei gysylltu â thôn di Emlyn Evans ei rinwg, a thonau eraill hefyd, deud y gwir. Y marn Simon B. Jones, dyma un o'r emynau mwyaf yn yr iaith Gymraeg. Dwi'n hoff iawn o ddyfynu y cwpled yma o waith elfed, yr arglwydd a feddwl amdanaf a dyna fy nefoedd am bys. Yn enwedig ar adeg gwasanaeth angladdol, cofiwch. Pam? Wel, i mi, mae o'n dangos un o gonianna y ffydd Gristnogol. Beth bynnag a ddawyn rhan ar daith bywyd, ni allwn osod yn hunain tu allan i gylch i gariad ef. Mae o yn hamgylchynu a'i ofal a'i gonsern. Fel dwedodd un ysgolhaig wrth sôn am eiriau Iesu ynglyn â ofal Duw, yn wir y mae hyd yn oed pob blewyn o wallt eich pen wedi rifo. The King's messenger is certain that whatever happens, he cannot drift beyond the love of God. God will not leave him or forsake him. He is surrounded forever by God's care. If that is so, of whom then shall we be afraid? Yr arglwydd a feddwl amdanaf. Dwi wrth fy modd yn cael cyfle i anerch y plant mewn gwasanaeth. A dwi'n ffodus dwi yn cael gwneud hynny reit gyson o fewn fy ofalaeth. A mae gynna i un sgwrs efo'r plant cyn iddyn nhw fynd trwad i'r ysgol Sul. Gofyn iddyn nhw yn sydyn, os ydyn ti'n meddwl fedra un ohonyn nhw gyfri sawl blewyn sydd ar ben aelod arall o'r ysgol Sul. Fedra un ohonyn nhw cyfri sawl blewyn sydd ar ben plentyn arall. A mae'r rhan fwyaf o'r hen blant yn dweud yn syth yn onest iawn na amhosibl. Amhosibl. Mae yna amball un wrth gwrs am jansio, am feintro. Ond mae o'n dasg anodd i'r mathemategwyr praffa tydi. A mi fyddai'n dweud wedyn, fel rhyw fath o hwyl a rhyw fath o gysur i'r plant, wel plant, wyrach sa'n haws i chi gyfri sawl blewyn sydd ar ymhen i. Mae genna hi dipyn llai yn does. Rhan fwyaf ohonyn nhw chwerthin. Ond hyd yn oed i gyfri pob blewyn o wallt ymhen i yr ychydig ydi o, mae o'n dasg amhosibl wrth gwrs. Dwi wedi darllen rhyw stadega. Ac yn ôl be dwi'n deall, mae yna 140,000 blewyn ar ben rywun â gwallt tywyll.
Ond wedyn 80,000 blewyn ar ben rhywun a gwallt gola. Pam y gwahaniaeth felly? Dwi ddim yn gwybod. Mi fydd rhaid i chi ofyn i rywun a chefndir wyddonol. Ond fel y dwedodd Iesu Grist, y mae Duw yn gwybod sawl blewyn o wallt sydd ar ben pob unigolyn. Ond pam dweud hynny? I be da ni angen gwybod hynny felly? Wel, mwyn dangos pa mor bwysig yw pob unigolyn yn ei olwg ef, nid yw fe yn pasio neb heibio. A dyna chi neges yn ein byd unigolyddol heddiw. Byd y fake news. Byd lle mae pobl mewn grym am i ni gadw pawb hyd braich. Nid yw fe yn pasio neb heibio, pawb yn cyfri. Mae yna hen ddywydiad rabbinaidd sy'n mynd fel hyn. God sits and feeds the world from the horns of the buffalo to the eggs of the louse. Ac mae Gomer Roberts yn adleisio meddwlgarwch Duw. Yn ei emyn fawr ar fyd natur. A dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi canu'r emyn yma sawl gwaith yn yr ysgol Sul gynt. Chi'n cofio'r emyn? Mae'r Arglwydd yn cofio y driw yn y draen. I lygaid sy'n gwylio y wennol a'r brain. Nid oes un aderyn yn dioddefyn cam. Na'r gwcw, na'r bronfraith, na'r robin goch gam. Matthew Henry a ddywedodd rhyw dro. Even the very hairs of your head are all numbered. And much more, therefore, are your sighs and tears numbered by our Heavenly Father. Yn yr un adran, mwyn tanlinellu sut mae ofal Duw yn rhagori ar y gofal a'r concern, gallwn ni hyd yn oed ddychmygu cynnig o fewn y gymdeithas. Gofal Duw yn rhagori. Mae o'n defnyddio yr eglureb am y radar. Chi'n cofio? O'n i werthu'r 5 aderyn y to am 2 geiniog. Eto, nid yw un ohonynt yn angof gan Dduw. Hynny yw, adeg hynny fe werthu'r adar y to ceiniog am 2. Wrth gwrs, erbyn heddiw sa hynny, gwbl anghyfreithlon. Ond da ni'n mynd yn ôl dipyn mewn amser. Cyfnod gwahanol ynde. Ac os oedd y prynwr adeg yr Iesu yn barod i wario 2 geiniog, roedd o'n cael nid dwbl, nid 4 aderyn, ond 5. Un ychwanegol felly, yn cael ei daflud i mewn yn y bargen, i swcro'r prynwr ynde. Pawb yn licio bargen. Buy one, get one free. Mi oedd hynny bod yng nghyfnod Iesu hefyd, cofiwch, ddim byd newydd. Felly mae'r aderyn chwanegol yn cael ei gynnig yn y bargen yn y deal. Felly mae o'n ymddangos yn ddiwerth, tydi? Yn ddiwerth. Ond nid felly yng ngolwg Duw. Nid yw un ohonynt yn angof gan Dduw. Mae'n cofio'n garedig am adar y to. Caiff pob titw bychan i fwyd yn ei dro. Mae yna hanes cofiadwy yn eiddo i'r diweddar parchedig Robin Williams, pregethwr a chyfathrebwr heb 'i ail. Yr ogw Robin Williams yn sôn am John Lewis, hen was ffarm, yn ei lyfr Basged y Saer, dwi'n credu. Clamp o foi mawr llydan o John Lewis, a chryf fel ceffyl gwedd. Ond un mis Medi roedd John
yn sobor o wael, yn sal, a dyma'r meddyg yn mynd i fyny ata fo i'r lloff stabal adeg hynny, i drin i law. Fanna oedd y drwg. A Rogw yn dweud wrth i'r doctor gydio yn ei law. Aeth John o bawb, i grio. Oedd o mewn gymaint o boen felly. Adeg cneia hyd oedd hi, a John wrth glymu'r sgiba wedi cael pigyn ysgall i'w law. A hwnnw wedi mynd yn ddrwg ynde. Dim ond pigyn bach, peth lleia welsoch chi rioed, i gledar i law. A John, y cawr fawr nerthol, yn wylo mewn gymaint o boen. Ond wrth gwrs, ffrindiau, man y pigyn ynde. Roedd man y pigyn bach yn perthyn i'r corff i gyd yn does. A felly holl gorff John Lewis yn dioddau yn enbyd oherwydd yr ychydig drwg yna. Ac yn yr un modd, dim ond i un o drigolion y ddeiar, cofiwch, brofi y cam lleia, un o drigolion y ddeiar mynd i ddioddau, a mae fe yn teimlo i'r byw. Profi poen dirdynol, yr arglwydd a feddwl amdanaf. Un yn dioddau, pawb yn dioddau. Ond ni dyna fe ddylfryd y sawl sy'n ei ddilyn ef i fod. Pam felly gai ofyn, heddiw, ydyn ni fel byd wedi crwydro mor ryfeddol o bell o'i arweiniad ef. Un yn dioddau, pawb yn dioddau. Wyddwch chi, be di'r sylw fyddai'n gael gan rai mewn angladdau'n lle diweddar. A mae'r pobl sy'n gwneud y sylw yma, cofiwch, yn gwbl ddi-ffiant. Ond mae'n neud i rywun gwestiynu weithiau, mae'n rhaid mi gyfadda. A dyma'r sylw fyddai'n gael ar ôl y gwasanaeth angladdol wrth i rywun cael sgwrs, ysgwyd llaw a ballu. Amball un yn dweud fel hyn, ew, dwi'n ychwelchu rhy aml yn ddiweddar. Dwi'n ychwelchu rhy aml yn ddiweddar. Charming ynde. Hynny yw, maen nhw yn fy nghysylltu fi, pobl sy'n yngweld i mewn angladda yn unig ynde. A wyddwch chi wrth ymatab, fyddai'n mynd yn reit hy ar amball un, mae rhaid i mi gyfadda, credwch neu beidio. Ew, dwi'n ychwelchu rhy aml yn ddiweddar. O lawar. A fi'n dweud, wel, dowch i'r gwasanaeth ar y Sul. Dowch i'r oedfa ac mi gewch yn weld i'n fwy aml o lawar. Pobl mor aml dim ond yn gweld eu hangen yn y digwyddiadau mawr ynde. Yn y stormydd. Ond os yw rywun am fod yn effro i'r ffaith bod Duw yn meddwl amdano mewn difri, yn dal ni mewn cof, yn gweld yn dda i feddwl amdano yn wastadol, wel, di o ddim yn ddigon da wedyn ac di i'w ddwyno i gof yn ysbeidiol. Pa mae'n gyfleus ar adega, os Duw sydd ar fenaid ei eisiau, wel mae eisiau fenaid ar Dduw. Yr arglwydd a feddwl amdanaf. Mae'n cyd-destun ni yn sôn am ofn. Ofn i Duw. Ond cofiwn bod ofn i Duw yn wahanol i ofni pobl. Ofni i bygythiadau. Byw mewn ofn. Mae'n wahanol. Fel dwedodd George Brewer, mae ofni Duw mewn gwirionedd yn golygu nid ofni perygl, ond cydnabod arglwyddiaeth Duw yn ostyngedig. Oherwydd hyn, gellir dweud wrth y rhai sy'n ofni, peidiwch ac ofni. Peidiwch. Na chi gysur.
Mae'r Duw tragwyddol a holl alluog sy'n cofio hyd yn oed adar y to ac yn rhifo gwallt yn penna, o'n plaid ni, peidiwch ag ofni, mae o'n plaid ni. Yr arglwydd a feddwl amdanaf. Os da ni'n parchu'r gwirionedd, nid oes rhaid ofni. Roedd Latimer yn pregethu mewn eglwys canrifoedd yn ôl. A pwy oedd yn bresennol yno, ond neb llai na'r brenin, Harri'r Wythfed. Nawr, roedd Latimer yn ymwybodol iawn bod yr hyn oedd o ar fi yn dweud ddim yn mynd i blesio Harri'r Wythfed. A doedd Harri'r Wythfed ddim yn ddyn i bechu nag oedd os o gynnwch chi feddwl o'ch pen felly. A dyma Latimer yn dweud wrtho fo'i hun, wrth pregethu. Dyma fo'n dweud wrtho fo'i hun yn gyhoeddus, gyda chryndod yn ei lais oedd o'n nerfus iawn. Latimer, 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 be careful what you say. Henry the King is here. Ond dyma fo'n oedi eto wedyn, gan feddwl. A dyma fo'n dweud, a'i laiso yn uwch o lawar y tro yma, ac yn gryfach o lawar. A dyma fo'n dweud, gyda chryfder yn ei lais, Latimer, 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 be careful what you say, for the King of Kings is here. Ddim yn poeni am Harri'r Wythfed na neb arall, oedd o'n ymwybodol wedyn. Ym mhresenoldeb pwy oedd o, presenoldeb ein tad nefo. Nid ofnwn faint yn tasg ni heddiw. Na'r anawstera. Maen nhw i weld yn cynyddu weithiau, ond nid ofnwn. Ond i ni gofio ym mhresenoldeb pwy yda ni, the King of Kings is here. Brenin y brenhinoedd. Mae yna angen greddfol yno ni gyd i ddibynnu ar rhywun neu rhywbeth. Y cwestiwn tynged difennol yw, ym mha beth da ni yn dangos y dibyniaeth yna? Da ni wedi mynd yn oes dechnolegol iawn. Mae'n siŵr mod i yn swnio yn dipyn yn hen ffasiwn, ond di hynny ddim yn peth ddrwg i gyd. Technoleg yn medru'n cynorthwyo ni mewn wahanol feisydd. Ond mi ydyn ni wedi mynd yn sobor o ddibynnol ar declynna. Meddyliwch chi rwan, chydig flynyddoedd yn ôl, petas ar rywun yn gwylio ffilm science fiction. Ac yn y ffilm yna, mae yna gyfnod yn dod pan mae'r robots, y perianna yn gymryd drosodd. A rywun yn aml iawn yn chwerthin ar hyn. Gweld y beth yn chwerthinllyd. Y perianna yn gymryd drosodd, y robots. Ond wyddwch chi be mewn difri calon, ffrindiau. Fyddai'n meddwl weithiau, tyda ni ddim mor ryfeddol o bell o'r oes yna chi, wrth gysidro. Meddyliwch chi rwan, petas ar rywun yn dymuno clywed rhyw hoff ddarn o gerddoriaeth. Faint o bobl heddiw fasa yn mynd i'r traffath o rhoi cryno ddisg ymlaen? Neu petas ar rywun yn dymuno gwybod rhagolygon y tywydd? Faint o bobl fasa'n troi y teledu ymlaen? Neu radio? Neu yn mynd i edrych i'r papur newydd? Rhagolygon y tywydd? Na, llawer iawn o bobl heddiw yn hytrach mi fasa nhw yn mynd at ryw beiriant bach sy'n byw yn y tŷ ac mae ganddi hi enw Alexa
Saesnes ydy. Sut dwi'n gwybod? Wel, mae yna un di dod acw, ond stori arall di hynny. Alexa, play Moonlight Sonata. Ac mewn matar o eiliada, da chi'n gwrando ar sŵn hyfryd Moonlight Sonata. Alexa, what is the weather forecast for Porthmadog? A'r hyn Alexa yn dweud yn syth bin be di'r agolwg yn y tywydd yn mynd i fod yn Port. Mae'n anhygoel. Allwch chi hyd yn oed ofyn iddi, Alexa, how are you today? A mi ddwedis, I am feeling fine today. Neu, I am feeling thoughtful today. Anhelpo ni, ffrindiau. Mae oes y robots wedi gwawrio. Ond mewn difri mae'r peiriant mae acw ac ar aml ei eilwyd yn dipyn o hwyl ac yn ddiddorol. Ond mae yna ochr ddifrifol i'r peth. Dwi'n mynd ama bod yna nifer o pobl unig o fewn ein cymdeithas, yn teimlo rhyw gyfeillgarwch mawr a rhywbeth sydd ddim mwy na phlastig a sawl weiran ynddo. Nawr, beth mae hynny yn dweud wrthon ni am natur yn cymdeithas heddiw? Does dim pwrpas i neb ymhyfrydu'n y ffaith bod Alexa yn meddwl amdana ni, oherwydd tydan ni ddim byd i'r hyn sydd ddim mwy na fymryn o beiriant. Tydan ni ddim byd i'r hyn sydd wedi gynllunio i ymatab i'r llais dynol. Clyfaria, mae'n ryfeddol o glyfar, ond ydy emosiwn yn golygu dim iddi. Ddim yn dod i mewn i'r peth. Ond, ffrindiau, pan ysgrifennodd Elfed yr arglwydd a feddwl amdanaf, wel, gewch chi fynd â hynny i'r banc ac yn ôl. Rhywbeth real. Da ni'n mynd sôn am byd virtual sy'n bodoli ar y sgrin yn unig. Rhywbeth real. Yr arglwydd a feddwl amdanaf. Yr esgob Tom Butter a ddywedodd, God loves the unlovable. God saves the unsavable. Da ni'n bodoli bellach yng nghyfnod Mr Johnson a Mr Trump yn tydan. Y ddau yn rymoedd mor fawr o fewn yn byd ni. Byd lle mae'n amlwg i mi bod cael y maen i'r wal yn bwysicach nac ystyried beth sy'n llesol i drwch y boblogaeth, beth sy'n llesol. O na ffwynar. Pidwch â phoeni, hwyrach yn bod ni yn bodoli yng nghyfnod Boris a Donald. Ond da ni'n byw, wrth i ddilyn ef, da ni'n byw, y myd y Duw tragwyddol, ac os cadw'n hynny mewn co, bob eiliad o'n hoes, fe welwn yn ddigon eglur wedyn, beth ydy'n gwaith ni fel Cristnogion i fod? Be di'n hymatab ni fod i eraill? O blegyd, mae'n tarddu o'n perthynas ag ef, ac nid unrhyw person na ffynhonnell na dylanwad arall, yr arglwydd a feddwl amdanaf. A dyna fy nefoedd am byth. Mae ffundamentalwyr ymysg pob crefydd ac yn y byd gwleidyddol hefyd yn dweud wrthon ni sut yn union i gredu, beth yn union i wneud, sut yn union da ni fod i ymatab. Ac os nawn ni hyn, sgil effeithio mi fydd hyn a hyn yn digwydd. Ond mae'n testunau ni heddiw, yn testunau ni, ffrindiau, yn dweud, na hidiwch am ormod o amoda, terms and conditions. Ond beth bynnag a ddaw, wrth droi at o ef, wrth gydnabod i fawredd ef yn wastadol, ni allwch osod eich hun tu draw i rym i gariad ef. Mae chi wirionedd craidd,
Mae chi'n neges sydd angen ei ledaenu ar fyrder heddiw. Y myd y fake news, y myd y dryswch rhwng y gwir a'r gau. Ni ellwch osod eich hun tu draw i rym i gariad ef. Yr arglwydd a feddwl amdanaf. A dyna fy nefoedd am bys. Yn wir y mae pob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo. Diolch iddo, byth am gofio, llwch y llawr. Er mwyn I enw. Amen.